Oedd sied tac yn llawn o ryfeddoda. Ond y peth gorau oedd y set drena pitw bach. Sbio'r dyn bach digri yma. Helo. Jiw. Sut ydych chi heddiw yma? Wyth fel y boi. Diolch. Pam? Pwy sy'n mwyn gwybod? Deian a Loli, fe? Ie. Sut ydych chi'n gwybod? Wel, i weid y gwir to chi, o'i ddim fel y boi, o'i mewn tymu bach o bicil, os yw'n onest. Mae'r tenau i gyd yn rhedeg yn wit-wat, a mae phawb yn hwyr i gwaith, a phawb yn conan. O'i jyst yn mynd yn benwan. Fedrwn ni helpu o gwbl? O'i ddim yn gwybod. O'i ddim yn gwybod beth i'n neud am y gorau, chi'n gweld. Roedd Loli a fi'n licio'r syniad o fynd i fyd y trena. Felly doedd am byd amdani, ond... Ooh.